umalume ngoba ngathi nguyila sponsor since kakhuluma na wena zange ngamnikeza ichance malume wena uyibona jwang this whole situation na kamgoki bona ndaba ke bona ba kamgoki butsotsi because ukashiridilo usabutha bathu baba guess why izinto zenokakatshela abanye uzenza njalo kakatshela abanye then amandla kwaphi uphiwa yini ukuthi wena ukwenza so then ukakatshela abanye and uyenza into yezo ngoyikani ukakatshela abanye ngapha uzenza ngebutsotsi uyangizwisisa awubona umuntu uzenza phakathi kweveke uyazi ukuthi abanye abekho simela ngenkampani yamalo uyangizwisisa ikampa yakhe nje usuke la yalapha udabula ikampa lela so uyakuyalile inkomo zekhaya sangeni kanti and inkomo zidlangali zonke nje nguse udabula ikampa la phakathi without ukutshela abanye uyangizwisisa isimnasha ngalo uyayilima inisimla ngiyakaba emarena umzukula ngithi mina asekithi umalume mara ukabanjani ngilima isimule akastili siyena uyayilima naqeda ukuvala uyavala lapha kuyena zakhe kuphela inkomo uyayibona lezi zazi sikazi gain futhi into yinanye nayo seyazenzela ngoba yena ukhona la ekhathi nasikho la siyasebenzela uyayibona so malume ngoba there was kube nenkulumo the time ngikhuluma nabo mfowethu bathi zena ngabe kunengcenye ithize bakunikeza wena wathi no wena uthatha next why uthi wena uthatha next ayisimi kulala magimi uphi angekazi wonglo ivela thena ngekeze angekeze lo awangekeze yo kungahlangana la lo ngahlangana njani yo teleraphela ku akahla kanjalo hayi akakwazi ukukhuluma uyalwa na right kahle uyo umuntu ozokwazi ukukhuluma amaqiniso ngokanye into uyazi ukuthi ulwela akafuna ukukhuluma amaqiniso akeze la sifuna yena lo mara ngekazi walile no yena abafuneka nami ngijama nabo ujama nawo mara hey an problem angeke aze nakuzolo mtrial isine Friday kuzolo ifuno mazanga ayibani uhlala kuphi baba uhlala khona eLithulila khona la kithi la khona nga la Sun City eLithuli okay kunemuzi la kwakithi sikhumula isikhathi yeah bengifuna ukuthi njengoba bahlangene sizwe ukuthi njengoba bachubeka bala abafuna ukuthi kube ne-gathering yifamily uhlale phasi ukukhulume remember ukuthi bebaphethe izinkey sigcina isikhambile siyokuthatha inkey bona bayatsho baphethe inkey bathi bafuna ukuthi omunye nomunye abe ne-access bamsikele nangabe ufila ukuthi ufuna ukulala ekhaya ufuna ukuze ekhaya athole i-access without ukuthi batsho baye permission kubani bani because you are all equal la ekhaya you are all sharing 50% nonke akunamuntu othole 60% or 70% nonke niba equal la umuntu nomuntu nangabe ufuna ungena une right yokungena la ngene la abezimba amkhothe angisho sekheni la so then baba umuntu nakachadiwe akasese wangaphande ofo yena angiyabheka sekhabo wena uchadiwe urwenzeni bona akiri doesn't mean gore motho a nyetswe gore o rasa ditsena tša gago ke ra goreng that is why yazi angazi ukuthi ngiyibeke njani isumele ngemkholo bayithuleko nawo ke itlhalose mama bare nna ke nyetswe botse be ke tshwantse ke tšee kgomo ke tswe jwanga gene ke tswe kore a ke sa nyakega mo anyalwa no and ntho a se ka tse ko fela ke ile ka dulanyana le bana mo ke senke ke ya ba mpotsa gore ke ja tšhelete ya mma ya modende ile no ba waiting ke ne stene ke nyaka go yaga so e gone ge ba bolela se le gona ke makale because ke ntwe ile gore e mo pelong tša bona gore nna ke nyetswa ka sana bila ke amere filo ka mo aka chati ya yetwa mama now ene le kgomo e hwile motho ba re yena o e bone a re yena ha e bona a re nka bolela mo pele ga maphodisa a le mo a re ene o ntatila ka molata ka mmotšiša ke a bona o kwele ba bolela a re nna nka bolela maphodisa a dutse mo ka le botsa gore nna ke bone kgomo ya motho ke mmerekang bile ke entsho ene le lengena le ke le kereileng le ngwadilwe ka terata ya mollo
ge yena bolela a re kgomo e ke boneng ke ya motho ke mmerekang a se ya ka mo gae mara inkomo le batho e fileng inkomo le straight ayikafi ayikafi inkomo le angithi abakakhombisi la ife khona abakathatha isithombe salayo bakhombisa ukuthi ifelela i-straight nendawo le ikhombisa ukuthi inkomo le vele ithengisiwe ayikho la ithengisiwe nawuthi inkomo ifile angithi kumele ongikhombisa la ife khona kumele uthathe isithombe ukuthi mani inkomo akho nasi yona ifile uyayibona manje akukho lapho ikhombisa khona akunalapho ikhombisa khona ukuthi angathamba khona nakho ngubani lo othi inkomo le ifile bafo ukhulume usesami mana mina ngifunile ngiyomntwana lo umsana lo wakasesami after 30 minutes wafona ubhutami mina yangitshela the same athi inkomo yakho ifile yakho inkomo ngile bangitsherele yona manje yena wathi hayi siza kuswayela inkomo mara uza kuthi nethi nayiceda ungena nayiceda ukuzala inkomo yokuthoma izaba yangikhaya ngathi kuye ngathi njani ngoba uyinkomo nayife ngikhaya umama uyayireplace akathi uza kusikomo uthi uyayireplace manje mina kuza njani ukuthi nifuna ikonyana yabona ayaphela njalo ngatshela usesami wangifonela ngamtshela athi uthokile matlhatse ka kgomo ya gago ka re mara itsenya ke re mmake kgomo ihule ka wa replace na a re go tla ya ka gore re boletse jwang ya ibona so abakaboni akunasithombe akunankomo efile icici lakhona liphi akuna icici bona bathi inkomo efile nomuntu lo bathi uyibonile uyaphika uthi mina ngiyazi so ukhona umuntu la efamilini odala zonke icabane zona lezi ngubani ubona yena lo yinkinga ngoba ubudala papa wadala ngicinga ke mankerama siquluse okay mara siqulu sesira ke mare siquluse yeah abuti o sa italiana because wa mo ba ke re khona go rekisa mo yeah and gore a be le matla is because of ausaka le yena ba usaka le abuti mama kuyokoseka kuyenziwe isystem la ekhaya kuyokoseke ni reprinte inkomo kabutsha ukube nemark echa yefamily ziregister under itrust kube nomthetho ukuthi nakathethe inkomo ubafo athi akunakudla ngikhaya ngifuna uthengisa inkomo niyomsayinela noko ukuthi inkomo iprint number CF watwati ikhambile ya efandisini nakabuya ubuya neslip niyasifotocopy nascapture ngoba indaba leli kwajukuthi inkomo le ngiyakho le ngiyakalo unganaphepha ngiyo elenza ukuthi umuntu akhona ukuthi inkomo yakho ifile and umuntu nakathuma inkomo ifile